НеӀматаш лардарна уггаре доккхачу бахьанех ду Деле гечдар дехар. Гечдар дехар ду, мелхо и неӀматаш совдоху цо, бух буй кху дешнашна. Дера бу, дера бу. Гечдар деха шайн Деле, баккъалла дуккха гечдийриг ма ву и. Хьажалахь, гечдар дехарна хӀун стоьмаш ду. Цо стигала йоуьйтур ю шуна шорта догӀанца, цо гӀо дийр ду шуна бахамашца, берашца, бошмаш хуьлуьйтур ю шуна, хишта толаш хуьлуьйтур ду шуна. ХӀун хилла шуна АллахӀан ларам беш, ваза хӀунда ца во аша и? Шадерг гечдар дехарца хуьлуш ду. Шадолу дуьне ма ду и. Аллаху акбар. Дуьне, эхарта. Дуьне, эхарта а ду-кх. Гечдар дехаран беркат чӀогӀа доккха ду. Кхин сов Ӏазапах лардеш шина хӀуманах цхьаъ ду и. Гечдар дехарий, шина маршонах цхьа маршо ю и латта букъа тӀехь болчу нахана кхоалгӀа я йоцуш. ШолгӀаниг хӀун ду? Делан элча вайна юккъехь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Ӏазап дийр ма дац царна, хьо царна юккъехь волуш, АллахӀ Дала Ӏазап дийр ма дац царна, уьш шайн гечдар доьхуш болуш.